Hello guys, nagzutra lam soga ni YouTube channel lo. Nge tabo ke sang tama khaiwan na le tong nai di. Kena piai jo te tama sang khamo oron pair te chotui rok hatang kyang khamo sok ko thang ra solai tong go. Ra phek lai tong go. Nge sang Hyderabad samosa khaiwani nali tomota uturang laya haifan mobile tagba mobile njuk nge mobile na yene sang ama khalenya nge ani yak bunandi ang fresh clock na imale ama sang su yak si haya ma ngaba an logona phiok phaigar dingla hata ama ko moida sapek jagole bono phonogan nai mani na moida sakabang sapek jag busakabang bang na ha samangra liata nge nandi piai jobu barang ha thai bride da piai jok bang mang ha nge ba sang asuk na khalai shu nandi nge aluro ya tauru jaga wo Hyderabad ni samosa wo aluro mane nugya nge ba sang aluro la dia sudu piai jo rom pher te rishum mama pense jak nge mosoro kismisha donia buhaing hata lor jaga sang donia rok salai tongo tabu donia katal season phaidro kho nge bona sang yarang rok khagi raphek layen nali tongo ta nge nai tong di je paya sang rok no ang furuk nai bahai engkha te tes rok bahai engkha busuk thokhan rok no ang sawi khana nai te funuk nai nge tabo ke sang bona mix khale nai jo to ni ama mosla rok sape geita nge bona sang mix khai ama mo tas khama rom pher rojak ba piai joni butoi kogya pata rom pher nge je ba kana maro nai phu Ano lo eba tama usiang ba ipa nam ora jaga borok sama ni tangge bor o piai joni bude kisa to yanda ba sape la hange bo hai ko yata nge dry khena tongo nge tabo ke roti belai sang sna lai shnai Hyderabad samosa nge tabo ke sang roti belai wi tong la ha nadi sini bel jang nai motari bai taisi sini ro achuk mangsa kari nge ba botrono sang kam chorori ma tong la Okay. Dapat sang pono bel by ma pore sang piano bono kisa mothong nai le mo haike amake mothong gi tongo mothong gi hasin yogi tongo ding hasin nai thokri ta sudu tung ro gi kisa rag roi nai ta ange je mobile phone mane hai sang to manga samalia amang gin as khai bela ha borong ke beli tongo angle yang yogi tongo as kabang la hata basa kabang bang na laha samagara liya sana bangai tongbo no rok buganda gini tongbo yenge ba borong no borok nai pisa kabang khali tongta phal janai rogia ma sudu sa janai sini bagai nge sang asa gadang ma aso goi ba ke ma khainai video nai be ma pore hai tamaro pus amo awa madul ya de bohara ko dul ba ma pore sang karai ro la ha tabo ke ang bono philai tongo telek ke tolani kisa color phai to hata kisa kasa ke sakani no nge tola woro do fisina hinta nge asuke jang khaiwani rangli yang la ha hai ka pharo madro sungju hai jepa ke mogra langsung kak saya pa pegera langsung sama holai suta haban kak salia bela ni kahang tunggu ngendro bunuk tong hana besuk thoknai la hatang se samagra lia ka hai fan motong ka phai tong la ha ngendro bu khaiwi sawani mosuk la ha ke omo hai ke bela ni easy tabok to mahanai moi ma sungya to piai jora phijak to yande sini ei bona sang sungani nangya sudu mix khai amo piai jo kathang no ro ta sop khai inge bo hai hinge asuk amorong gan nangya as customer ya tange dola ni fro kisa rang la liya ba kisa customer lai la ha ge ta bo ke sini mo we ready sing la ha bus ke thok nai ready asuk ke kala nai thok la ha pura o motu patlo rok chai pe ma hai ke se sam so tang la ha ge yang kalu du so lai tong go kutung ma khoba borok lu du paisa as nai pu he gang kalor ja video khai tong ta ge te waisa ha lam sok pheon rang no fai si siri sang thangai tongo Killa bo
meeting brerong ni meeting ta hingke jeng or jaga ma thangnai ta hingke jeng oro yong ni dogano phaijak yong buri beke jeng thangnai nai gari to amo bwskango no hingke borok no sala hanta jeng or jaga tongsok sinai hi grame bank tolao yong ni dogan nirok yang sing rok laila hingke nirok or jaga thok rok bo mawo nana tia sajaknai nongjaknai rok bo mawo hingke amo kwtal khulok dorok kho hingke nirok yang sing laila hingke waisa sak visit khalai di hingke tikisa masingo hingke chajaknai rok bo khaijaknai tei bo singra tei nana tia chajaknai rok hingke nirok grame bank rogo samang nangoi phaila hingke or jaga chepake halai hingke jeng tabok mosuk gari o kawi jeng Killa o thangnai tonglai ha tabok ke amo ke view kaisa oro tama para sangkamo amoni para bo mang nirok ang silia pogoi dong ha hingke nirok comment khalai di sila ha hingke amo tama area tei tama para khobjak ang simani hingke wangoi basa engnai na hima khakawo hingke yang gari tei khongsa tongo sini ongklogo hingke belai ni lama hain pala hanirok yang mani karogo phaina ri hwan sok tongla ha hingke yang sing phaima wo lama bo kahama ang pala ha tei nadi view naithokmani pura labar kaimani bagui hokjak tangba hathai rok hapang rok thong nukjagui pha ke naithokma angui tongo jeng masing rok hingke or jaga se picnic salai phaisinai him salaima tongsio ta hingke naidi lama rok bo belai ke naithok pura Guwahati Shillong hai angui tongo belai naithok hingke naidi ongklok digi bo asuk khe naithok asuk khe lama bo kaha yang sing phalai di waisa suk hingke chini area o phainai hingke yang sing phaima wo hingke tei ani yong ni dogano bo halai di grame bank tolao hingke sok phaijak jang gonopore hall jang tabo hinglai tongo bor jaga asok lainai ang to first time tabo nuk phaikho gonopore hall hingke borok bo asuk kwbang sudo bwrui simi sing suwo hingke or jaga amo haike amo thejak ta jolema bisi tama bagma bisi rok suijak lei bwskang rok ebo haike ma asoknai ta nijeni area ni khe gesang tabo kha asok laila ha yangkhe yong tongo yangkhe basui bokhe sak jaga soi yang tong camera rok yak rok tongo hingke tabo gesang asok laila ha hingke asok mani pore asuk khe tom phlala ha hing phaiwi tei sadong kapra mau ba kisa AC salaigira no srasa hingke tei samang kwbangma tongkho nalai di je paiasak hingke sangbo nalaigira no hingke tabo sang finally samang nuklai sinai
samorang naibele hamba sang tabok thanglai siwani he nalai tonglai ha hingke amokhe yong kaslai toma hinsanai phato kalar chungjak pohongki yong boje koto no se khosao hinsang nalai tonglai ha bahu baling tonglai hi gen ni rok salai di bomo naithoko kha siklen naithoko kha baklani comment khai salai di.